Ration card ke dua tum apan birta kimi kopi birta kimi mala bang ke nonali tum laso a video long stek pon long ikpo lasi so video nali tum kicheng pen kijut an lang ikon lalo prote nali tum kopi birta kimi la bang ke chini pon ikpo nali tum laso YouTube channel long jok sin na kaumri milang pule ka chinghon pen subscribe ikon la pen video nali tum share pon ikon tade non ration card ke dua tum han kopi birta kimi mal laso puthak le lang polonang la pen chethan polonang tangde non pathek pen chethan pononang ration card kido tumapan kopi si birta kimema lapen ration card dolo pulote kopi pia le sikilong jima lapen ration card koson si ke apply ning jima la so details non pathek pen chethan pononang kicheng si benefit of holding a ration card in Assam mate ration card kido tum kopi pia le si kilong jima la so puthak chethan pon paprang nang kicheng si la bangkenal itum ration card dolo pulotang te nalitum sanga ki joy lapen ata punon chini punon lapen ingti punon lahai stamina litum ration card jong si dolo pulote long don ikpo lapen puthot ration card ki duale labang ke isi ration card labang ke isi identity proof ta pinchong ponlo non het jong admission college long jong si admission enlo pulote aprang prang ke dam tang hot bang ke income certificate bangke nangkok titis tami nona bangke ration card dolo pulotang te nalitum income certificate la bangke admission ke ena hos tami accept ponlo jong si ration card do pulote income certificate avi pins tame lapen dotlan nalitum ration card dolo te schemes tami nalitum long dun ikji kopi scheme apulote uruna doi scheme asonson nalitum ration card jong si dolo pulote la so schemes tami nalitum long dun ikpo lapen ration card ki duali labang ke financial inclusion stamina litum long pon exi financial inclusion pulotang te nalitum ayushman card labang so card stami nalitum long don ekpo lapen mo kopini kiso along stami thedung kiso long stami nalitum tangka bang ke achitim pinang pola pen achitim bang ke pinang nilo la ayushman card dolo pulotang te ya hello ration card ki duale lo lapen puthonon chethan pon thulonang koson si ration card labang ki ka update mate ka apply ning jima la sabuthak chethan pon thulona ration card ka apply afan eligibility criteria labang ke nali tum dak theklongji ningkan isi along 4 lakh flian ka income ka vetum na solli bang ke ration card bang ke long don ekpo la ration card ka apply ji afan nali tum aadhar card labang ke kidonang ji kinang sodlo jong se aadhar card avi pulotang te osomar jong si arta ningkan kepen age kom dopul talang litum birth certificate labang ke kidonang ji kinang sodlo lapen labang so alle mate labang so ration card ki long dun ji labang ke officer atum sakuri government service ki do atum labang ke long dun de lapen 4 wheelers ki do atum stame long dun de ration card labang ke lapen ration card kiron pon mate ke thak pon labang e ki duk det arat atum mansi ki pi pon lo lapen ke apply process labang ke nali tum online offline stame long exi offline pulotang te nalitum prabjin pen ration card bangke long pon ikpo offline pul direct online pul direct chetji nalitum pds assamgov.in labang so website dong damnang po hoda nalitum form long exi holo so form bang nalitum fill up nang po fill up that pen api copy p details man nalitum ka fill up nang ji labang ke family income lapen aadhar address lai with fill up nang po koson se offline form ka fill up nang ji mala so puthak nile already video long than pachini pon igalo lapen online stamina litum fill up pon ikme online koson se ka apply nang ji ma pu la so a video bang nili nalitum han na piklang pon da prang po la so youtube channel along lapen nalitum subdivision office along dam pen nalitum samit dam igon lapen nalitum la ration card ale bangke hafta isi hini pen nalitum long don ekpo lapen ration card stame dak penang an do ration card kethom ando nalitum copy pima pulotang te aay kicheng si aay lapen phh lapen apl lapen bpl la ando nalitum aay lapen phh lapen apl hai details full form ban nalitum la sodium thek pon long ekpo lapen nalitum ration card aputhak chini ingtung lang pulotang te mate
kapre son chining tung pulo tangte nalitum na so website long pins tame dam tame la pen dak number ki pido so number long call pulo nalitum detail salam bangke chini pon ek pola penon ki jutsi chethan polo nang ration card ki do tumhan ko pc non akimi birta ki me mala so puthak lang polo na birta ki me puthak la bangke non het jong cabinet meeting along stame padopono meeting a deadla bangke nalitum theklong ji May 16 2025 arnisi meeting padopono mate ada kaching wai padopono la so kaching wai along ko ppc kapang dak pon mala bangke nalitum thek pon long ekpo October 2025 penote ration card la beneficiary mate ration card ki duotom dak kelong pon thuji labang ke masur dal mate la ni elitum kichuwer adal stab dalahan pupula so dal stame non bang ke long pon ekpo la pen sugar mate chini stame long pon ekpo la pen sol mate ingti stame non bang ke nalitum ador ki jum ben stame la sang kiron veradim lamps mate cooperative puta pupula so dim nalitum dampen odak stame ador ki jum pen long pon exila pen ador la bang ke la son lo dal jong nalitum market nam dam pulte faroisi laan ke nang exi elina long la se non bang ke nalitum jong se ration card do pulte la so dal nalitum 69 per kg long pen nalitum long pon ekpo la pen chini stame market long 50 ba 60 ane elin long en pon identity ador la se non bang ke nalitum ration card jong se dolo pulotang te la sankeron veradim stame nalitum nam long exi la pen elin long ador la bang ke 38 rupees la pen ingti stame market long pulote Krepo ba ingkoy an nangkok titi la se dak cooperative mat lamps long pulo tangte nalitum 10 rupees pen per kg nalitum elina long siga ke pens tame long pon ekpo jola hello non puthot ration card along ke et pon update la bangke nalitum dak thek pon long ekpo la pen la kiron ponji la bangke and October ben se cheng pon ekpo la pen ration card ka velang atum pulo tangte nalitum apply pe prabigon non area kapre area long bangke mate kapre district long bangke non ka apply cheng pon ek bomlo la se online koson se ka apply neng jima la tanili nalitum afana pe klang pon ek pol apen offline koson se ka apply neng ji la pen form kona silong ji la so puthang nili already la so youtube channel long upload pon igalo nalitum langle lang pulte lang damigo la pen ration card along non update ki mi bang la hello nalitum dal elina long 69 kg elina long 69 pen long pon ekpo la pen chini mate lo chini stamina le tum 38 ador pen long pon ekpo per kg long la pen ingti stamina elina long 10 rupees mate siga ke pen alitum long pon ekpo la pen la bangso ali ki long pon ji la bang ke non ki bangji October a chiklo si long pon ekpo la sepini update la bangke nilin nang kiwan pi la bangke la anchot lo nalitum chini pon ekpo ration card dulu te ko pi piale si kilong jima la pen koson se ka apply nang jima la pen ko mama tum si ration card ali kilong dun jima la so pura stamin nilin nalitum manan than pa chini pon ikelo video la mesen pulte nalitum video share pon ikon la pen la bangso YouTube channel long jong senang kamri milang pulte ka chingon pen nalitum subscribe ikon tangai dumi thakme ka du ka ve karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fan stamin nilin pen cardom